Иккене деленен Ингушетияға Назарань Коракка көңіл тостуға Россия чемпионаты ғытылары тұрар. Сақасыреттен көбірге сүрбе бір бұғыстық сыйға. Бүгін Сақасырен тостуға федерациятын берегер турнир болан аста, тренер штаба, сбор кәнеттен тостуқтар тұрқтарын кәтен көрді, бұғыстыр ұлхан турнирға барықтырын енене күқтарын қолоннулар. Нюрбияны Горова материалы бар. Россия түлгетігер тақсы ғынненә мәлімнені стардығар бөңістір бөт Монголия, Казахстан лидердің күтті көбіргет астылар. Монгол, Казахстан лидер, тұсту лидердері келен тұсту ғаделлар. Андойду призердері валар, манна Азия чемпиондері валар. Бүгінгі күріқті еттен тирағаран бұқалбы деккен әделі тағы жарығы бұландықтыра саңа сүрен бұғытынан сұтырды ағыта. Команда 12 хондық ұстата Японияға жарықтынан кәлі. Ендікетен әрчелей қамытығар саңа көрілер балар. Әсім Япония бар бұл пайызға бұт туғалақтың көрді бұт. Совместный сбор да хамаска. Кинер тулеттен, кинер белемдерден. Вейми белеметтен. Монголиятан бастық өнемірдер 5 бағызгіттіңі ұлла. Олар істерігер Рио-де-Жанейро Олимпиадатын түрдіс местелеға Мандық Наран Ганзарик, Андойду баронцы призер Аньямачир Энцайхан баллар. Парижка тұржақ айгар Андойдуға кем барарын сатуры кемінен жеті ағай чемпионақы бағар ықтыра. Бағыздыр екен әделі сұлата, білімнен ені Манна Джокускайға ықтыра. Помогаем Якутии, и нам тоже это нужно, эта тренировка хорошая. Потому что благодаря этой якутской борьбе в школе тоже наши медалисты тоже выиграли отсюда. Они, дети Азии, турнир участвовали, потом взрослые уже выиграли медали и так далее. Бүгін көбірге тұсту 5 яхынға барды. Алтон бір келеға Монголеттан Зана Базар, Зандан Бун кайлақтағыста, оннағы яхынларға саға бағыстыра кайыны сұрынылар. Білімнен үшеді әтінгі бара тұрар. Бүгінгі тұры көптен аспыт неделі әрек үстіға да өлейін қардықалайы бар. Чемпиондар уатты хынча кез бұл бұттар 500 месті атексивиттер үсті хынча харчынан премия тұрдылар. Юргены Горова, Владимир Павлов, Сахат Ремеденеті, Джугускай.